Se pun saya toy, saya cerita. Hei orang Indonesia arah sahabat kulit dia, arah lar selar dia, antumnya, sahabat kulit orang kau pulis belum sahabat pun selendro kau parent aja. Kau bayar kau hemenin pun Indonesia pas hari itu kalau kulit sama dia, karena antumnya, aman nuko lalu arah orang selar dia. Oh ini kita nih, taruh di nasi betul. Pernah terlangsar, lambat saya pernah mengsekali dia, bukan all media friends rong sini jong sini aku badal no butek motu ye jong bini sport thang family be malai ha family be kausa ha bini sarai khok tham tongo tai mam pha tongo bura buri most of family komjor ekdom gorib mayo mapchani microi tongni nukroi nukhase nukhong sin tipra saro bini bihi wanaja basa tinjono bhai ke kusenai tai self help group bandan jerlamani bhai ke rinai belai wanaja nokhongni pillar kaisa klai thang angka nukhong haina klai thang obono tui sungkok saka ta thanao phaika sungkok saka sdp sarbai tai je badolno bui rang mahari rinai o bunai no culprit no sasti rina bagai bro 5 jon suspend angkha SPU 3 jon tai sub inspector khoroksa tai constable khoroksa bro CCTV footage tongo 24 ঘন্টা hor sal CCTV cholima tongo thanao abo CCTV footage jate systematic na haroi ain moto ko todonto nangthung jeng salaitha tai bini family jeta khoti puron borok masani rang mano jeng paimaya rangbai tofano tabuk je family bhai ke choli thanai abo ground government ni ongoi rinani chai tongnani bagai jeng kok saka abo brau naine hinsawo naya sak jeng chai tawai tongai jeng YTF TWF jeng joto tome borok man maya jeng abo kurumai tongai jeni man thai mana untung tara tadi jeng abo government no request khayo je culprit rok jate next time mo omo hai jate kuno thanawo tangthung jeng abo nayo chini tipra sabai law and order lo tongo sikok ni bagi sajatamo murder case bagi sajatamo brau rinai jeng public rinani kuno okokuroi nong police hinfano bono kuno sajari maya ain se rinai nong police ni bunani kuno adhikar kuroi sikok honoi kokhnaya hone kuno kodo je thanawo bunani adhikar sikuroi ain sikuroi abagai je yakti sai bunai officer ro borono sajaman nangthumne jong request khayo borono bartaham khai todonto nangthum abono jong kokna jongbo haile asugoi tongya chin TWF khorang kara kati sanai jongdo tapal khai abono jong torbai koksa isnu samna ambai sini joto media takhok somna beleno dukhoni bisinge singtini oro phaiso paija sini kalade pabo sini thei thangjanai sini borong ganang takhok badal tripura binno khongo sing phaiso paija naidi sing sob somino nayo sini tripura sarok justice manani bagai but this is really very unfortunate tabuk jeo kahini je singoro phaikna maka tabuk joto tripura haste ganang lilakja sing jeo kahini ake buni sei belaino solia buino je law and order maintain khainai je law and order tui tongnai je police ngai ro across the world sini sara bishowo police okse joto law and order maintain khainai ro ini singobono praman mangkha je tripurawo law and order tiprasani thani kunu kuroi aboni boina singnuka monu bazaro sini tiprasa takuk sini thei thangnai badal tripura lokabo dawai bujaka tokjaka butharjaka tabuk bini nukhungo jrai chikon mak tham tong haise salbrum brum bo aji hake bas masa emno nukhna ani kulogo bini nok belaino condition hamya aboni baino sunaidi sing tiprasarok je propano sing justice ni bagai chiri khoklayo sini kabangma media o tongai sin tiprasarok bahaino buchia oine kabangma haino ulta pulta comment na simi chuklayo কিন্তু গ্রাউন্ড লেভেলে ফাইয়ে তিপ্রাসানি কক সাং বাকে যতন জিরো হাইছে পলিটিক্যাল এটলিস্ট ও জারাও রাজনীতি ফাইদা নানে বাই সিংর ফাইয়া जों तिप्रा मथा YTF TWF TISF
tiprasani kok sai phayo abon banya tiprasar je kono dukho birma nang puru sing tiprasani sing samo sing bachau haisi Yes. je pro jasman nang tong tong bo tripura dangi tong riang dang tong jomatia dang tong koloi dang tong murasin dang tong sing abonaya sing nayo tiprasa bongso tiprasa je pur kono sing o hawo kplai tong sing justice manani sing abon nayo haisi dini ang media ni buskango sing proof khainai sanani muchungo sing je sini thi thangnai badal tripura sak interrogation investigate khaye bono justice ruwe bini nongnu kungo government of tripura chubana ni ngthung karon bini besamak tham bari jotono kortam even tebo khasimas tebo khaduna ni ko bini sare rok tabu class 6 7 8 pori tong tabu point ration card bumung kaya kho discrimination tiprasano tuyi abo sungkuno dirman soijo khegala abon benang sanani muchungo tripura hasteni joto tripura sarok nang BJP da khai CPM da khai Congress da khai ani ni party abni ni sara boso ya hasi fiaba nini dofa tripura sangka sabrumrong nini logio tongnai o tripura sam mathangjana bai tripura sam logirdi angabon koinani muchungo haino ereng nang tabuk orosini borok bono tabu rubber scrap khogoni bui bathajane abo kono din lo kok saya sikong ni judi na bojudi na khongani bojudi hangkai court tongo high court tongo court tolangai bono tam sajar nei abo bosor desat khainai kintu being a police sub inspector sini premjit das bo bahki aro buiman khabo bahki aro rod bai buiman kha police ongo bini lokabot langai bahki police constable bono rod bai buiman kha bahki bono kachre man kha bo terrorist yable bo ugrobadi bo bolong boro yable bo sadharan to hoite bini nogo chugen bai bo rubber script khonani pan nangkhana asu bai bona hake bui bathanani abo kono dine soija khaimiya ang sanani muchung sini tripura sarano baino ta pokdi sini thui thangjanai biswajit dewarma pani sagaro pun suitok hake batharjangmani aboni tabo sung justice maniako thangnayo bahaino raima beliwo sini thui thangjanai takuk parmeshwar riang bini tabo justice mayako bono bathanero tabo khula amguri wei durga puja enjoy khai chuak sikre ngai tabo guri tongasi abon bainang tini joto koinai chini joto kala depani chini joto bororongno sung thanchama tongna haisi abon baini bubagra sungna sawo thancha tongdi thancha salcha sung kplaing nai o thancha bai sung jotono jawab kanai norok jotono tini oro bachamana rono bang koinai sung buskango oboni jawab sung jotono lainai rak khayei o je bono bathano no majra mar nai ang tini median buskangte ang kogna muchungo hambai